Ҫӗнтерӗве ҫывхартмалла, май килнӗ таран пулӑшмалла. Куславкка районӗнче пурӑнакансем те ҫапла шутлаҫҫӗ. Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пайташӗсенчен Салим Хайруллин ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем валли УАЗ автомобиль илсе ҫитерме пулӑшу ыйтнӑ. Салим Хайруллин ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнӑранпах сенкер экранпа пур хыпара та пӑхса тӑрать. Вӑл фронтра УАЗиксемпе анлӑн усӑ курнине пӗлнӗ хыҫҫӑн кирлӗ транспорта туянать те тӗрӗслев витӗр кӑларать. Тӗллевӗ – ӑна салтаксем патне ҫитересси. Мы живем-то так, а они-то воюют, действительно, условия разные. Вот хотелось облегчить им хотя бы по мере своих возможностей. Раҫҫей тата халӑх фрончӗн ялавӗсене ҫаклатнӑ УАЗик Чӑваш Енрен Чӗмпӗре ҫула тухрӗ. Кӳршӗ регионта ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем валли хатӗрленӗ парнене хапӑл тусах йышӑнчӗҫ. Транспорта халӗ ҫула яма хатӗрлеҫҫӗ. Унта Чӗмпӗрсем салтаксем валли йӗркеленӗ гуманитари пулӑшӑвне те теме палӑртаҫҫӗ. Ҫӑм нускисем, ӑшӑ тумтир, блиндажра ӑшӑнма май паракан кӑмакасем, паллах, Донбасра пурӑнакан ачасем валли 300 килограмм пылак парне. Раҫҫей халӑх фрончӗн пайташӗсем тӑрӑшнипе Куславккаран кайнӑ машинӑна вара Луганск облаҫӗнчи мотострелоксен 15-мӗш гварди бригадине ҫитереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.